o manga ustadh iyo sii sa Jamiatul Waqf Al-Islami, makapmagosay siran o mipantag sa giyangkai a bitiyara sii ko manga kokoman sii ko agama. Malagid o giyangkaya laida rktano aya a di tano di discuss-en na mipantag sii ko manga kokoman sii ko agama, odi na giyangkoto a manga pd a bitiyara sii ko manga kokoman sii ko manga kabnar, odi na so pd a manga discuss a giyangkoto a manga goro tano. So, sakn on aya na aya pogosayin tano saya na giyangkaya kitab Al-Fiqhul Muyassar, maana niyan na manga kokoman a malbod a kailangan a katokawan o Muslim a poon sii ko Qur'an ago sii ko Sunnah. Sii tano miyataman odi na miya-discuss tano sa miyaipos so bitiyara sii ko jamaat, miyaaloy tano so dalil iyan sa Qur'an, giyangkoto a katharo o Allah sii sa Qur'an a, "Ya ayyuhalladhina amanu, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay'." Hay so siran oto a miyamaratiyaya na amay ka itawatawag so sambayang sii ko gawii a di maatman a so sambayang a jamaat na panisakay kano sii ko tadmtadm sii ko Allah na go niyo gnkan so kandagang. Antaa i manga taw a kiyapaliyogatan saya? Aya kiyapaliyogatan sii ko sambayang a jamaat na so mama a Muslim a kiyabaligan a adn a akal iyan, khagaga niyan a kapakasong iyan sii sa masgit, go makaiingd skaniyan. Aya maana niyan na o kna ba Muslim na kna ba on kapapaliyogati, o babay na kna ba on kapapaliyogati, o kna ba mapiya a taw sa so pangilay-ilayan o Islam ko mapiya a taw ago kna ba mapiya a taw, kna ba giyangkai a rktano ron a Bisaya, di kaya Bisaya sii ko rk o Islam na so sii miyataban sa katidawa a nggolalan sii ko jihad a pure. Kiyabaligan, maana so da kabaligan na di kapakay, da kapaliyogati, so man so adn a akal iyan na sakamaoto a aya on kapapaliyogatan, maana mapoporo na giyangkaya pngaaloy tano. So da akal iyan na di on kapaliyogatan, so di niyan khagaga o ba somong sa masgit, aya maana niyan na mawatan so darpa iyan, odi na di mlayalaya, kna ba skaniyan makaingd na kna ba on paliyogat so kasambayang sa jamaat. Pd pn o bitiyara sii na antonaa i kokoman iyan, na miyaaloy tano aya kokoman iyan na so dn so oras, antonaa i oras iyan, na aya dn a oras iyan na so oras a sambayang a lohor. Anda dn i kasold o lohor na somiyold so sambayang a jamaat. Giyoto i opama ka ba na pmakin'g saya sii ko manga bilal odi na manga imam, aya patot sii kiran na sii ko paganay a bang na bang oto a pkainngkaan so manga taw sii ko sambayang a jamaat, na ikabalagay iran oto sa lagid a kiyailay tano ron sa ingd a manga Arab sa Saudi. Ikabalagay iran so bang sa pinakamarani a kapakakarani o dowa bang. Bang a paganay ago bang a ikadowa sii ko jamaat na so manga midiya ka oras, sa na pkhatonay sa ka oras. Giyoto i pagltan iyan. Pikitadm sii ko manga taw a di mati imanto, na malo kano pangabalaga sa kapreparad niyo sa kasong iyo sa masgit giya. A di sa bangan sii mbina giyangkoto a sunnah o Uthman bin Affan sa miyakabatiya ka so Qur'an, nganin san. Na aya mambo tanodan san na oriyan o katokawi ron o manga taw. Ka amay na rominibat so sabaad ko sabagi balabaw so manga loks ka, la, na mipangosiyat kiran a giya sunnah. Go aya tanodan roo pn na ska mambo pagilay, ska mambo taw sa walay a pzambayang sa lohor, na kna ba miyakan'g ka sa bang na misambayang sa lohor, ka khapakay a adn a sabap iyan a giyangkoto a paganay a bang na paganay oto a pakainngkaan sii ko manga taw. Na aya dn a wakto o sambayang a wakto o lohor a kapagbangi ron dapat na giyoto so katindg o imam. Maana aya katindg o imam na sii ko kapakasold o sambayang a lohor. So khutbah niyan na kailangan a so pngotba na mapadalm on so manga rokon o khutbah. Sa aya pkhaloy na giyangkoto a dowa khutbah, maoonaan, maooriyan iyan so sambayang, giya manga pkhaloy. So manga sonat on na madakl a manga sonat sii ko khutbah a miyangaaloy ron, na pd on a giyangkoto a kindoan sii ko manga dato sa aya tawfiqan siran o Allah sii ko mapiya a galbk. Antonaa i haram sa giyangkaya jamaat? Aya mahaharam a kanggalbka on sa giyangkaya jamaat na katharo, sii ko manga pd a pakaharam niyan, sii ko manga pd a pakamakruh niyan, giyangkoto a kagiraw ngka ko pd ka, di ka kiditharo, odi na giyangkoto a di ka sambayang sa Jumaat na kasasaparan ka sa katharo sa nganin san a katharo inonta bo so imam, ka so imam na skaniyan i kabgan sa lawda para di makatharo. So mosala ka ron na adn a manga ulama a pakaharam niyan, adn a manga ulama a minominos na di mapiya i sasapar sii ko Islam. So, panigurado ka na oto ba kan gegenek. Kagiya na simba ini a giyangkai a di mbitiyaran. Pd iyan pn na andamanaya i kaprotang a sii ko Jumaah. Aya kaprotang a sii ko sambayang a Jumaat ko katanodi ron na basta raotan ka so pinakalast a roko, ibarat na dowa rakaat a Jumaat. Raotan ka so last a roko, maana romiyo ko Allahu Akbar. Da pn magiraw sami Allahu liman hamidah, na maraot ka oto sii ko ikadowa roko iyan na ko makariot ka niyo Jumaat, maana na tharotopan ka so dowa rakaat. Maana giyangkoto a sa rakaat, na oman ka sa isa ka para madowa rakaat. O maana o da nga raota, kairiot ka na so salam iyan, odi na miyakasami Allahu liman hamidah, odi na makababa na giyangkoto a oras iyan, na maana makaroko, miyakasujud, ka miyababa pman, pano ba miyakaontod, magaan salam na da ngka raota so salatul Jumaah. Antonaa i mapapada, anda khatago so sonat iyan, anda so sonat iyan, sa onaan o sa oriyan. Na so sambayang a Jumaat na aya sonat iyan na sii ko oriyan o Jumaat. Sa adn a manga bitiyarai o manga ulama, pinakaminominos na dowa, sii sa madhab a Hanabila na pakaanaman iran. Kagiya adn a dalil a miyatanto a pat ago sa rakaat, piyapamagman iran mimbaloy a nem. Ogaid na aya pakaiza on, antonaa i pd a titindgan sa, na sii ko sosoramig sa giyangkoto a rk Sheikh Al-Albani a pat. Opama ka singap, opama ka bo pzambayangan ka on a dowa, na sii sa walay ngka sambayangi. Antonaa i pinakadakl on? Pat, sii sa masgit. Khapakay pn a dowa sa masgit na dowa sa walay. Khapakay pn a pat na siyangon sa walay. Opama ka aya bo kabaya ka na dowa na aya mapiya a sunnah, khapakay pn a sa masgit. Ogaid na aya sunnah niyan a kalalayaman a dapat a ipkhidiya on na sii pzambayang iyan giyangkoto a dowa rakaat sii sa kaposan a, sii sa walay, giyangkoto a dowa rakaat. Giyangkoto a dowa rakaat. So, adn a sonat ko onaan iyan, da a sonat sii ko onaan iyan. Giyangkoto a pkhailay tano a da dn i kapakapasad magbang o miyagbang, sa ikadowa bang na tindg mambo so imam, kapngotba, na tominindg so pd ka psosonat na giyangkoto a lagid oto na makasosopak siran sii ko sunnah. Di iran katawan a kna ba giyoto i sunnah. Ino tig o manga ulama a aya mapiya na fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Iza niyo sii ko manga mamponay sii ko ilmo amay ka di niyo katawan. So giyoto i kaiimportante a kapagizaan on. So Rasulullah mismo sallallahu alaihi wasallam na pagizaan iyan so Allah. Na igda ka sktano a da ba niyan kiizaan, di niyan kiizaan so Allah. So aya patot na miza tano sii ko manga ulama tano. A tatanodi ngka, aya pagizaan ka a ulama na giyangkoto a pizaksian o Allah sii sa Qur'an, aya ulama na mapaparatiyaya sii ko Allah, aya ulama na nasabot iyan sii ko agama, go adn a kalk iyan sii ko Allah, giyanan i sa pagaloyn o manga ulama. Aya ulama a pure ko ilayan o agama na kna bo bo so ulama a mailay o adat o Mranaw, kagiya sktano na aya sabot akn on, aya btowan o manga taw na aya ulama na miyaka-foreign. Sa giyangkaya manga ngida manga Arab na ron miyakapangadi, giyoto i sasabot na kna pkn'gan o manga loks a btowan iran sa alim. O ska bo miyapasad sa ingd na amay ka mala ka i sabot ko agama na mala ka pn i paratiyaya sii ko Allah na ulama ka pn. Ulama ka pn sii ko pangilailayan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago giyoto i pure ulama. Ka lagid i Sheikh bin Baz, tonaa i miyapasad iyan. Roo bo Saudi na, sii skaniyan pn na, oriyan oto na mimbaloy a mala a ulama i Sheikh Al-Albani. Mala a ulama sa doniya, maino ta morit a di on mataw, aya bo di on mataw na sa di on, di sa di bo pmatiya, na aya katharo si Sheikh Al-Albani na, aya btad iyan na matag ba dn miyapasad iyan na sa di sibti, o tig tano a six, grade 6. Oriyan iyan ko kiyapangdoon iyan maya na kagiya ulama siya maya, nago so ginawa iyan maya na mimbaloy a mala a ulama sa doniya, miyakapangdoo sii sa Islamic University sii sa Riyadh, sii sa Jamiah Islamiyah, sii sa Madinah. Na to sa initong skaniyan a mala a ulama sii ko. Pamana, bo tharoon sa di mala a ulama skaniyan, na sa bo sa tatagoan on sa sig. Na aya bo miyapasad iyan na grade 6. Na ba sii pn sa Saudi, ka sii pn skaniyan miyakapasad sii sa Albania. Oriyan iyan na miyamatiya so kiyatago iyan sa Misir, ago so manga pd san. So, aya ulama na so ulama o agama, a giyoto so dodon so kalk sii ko Allah ago sabot a pure sii ko kokoman sii ko agama. Lagid iyan i manga taw a dapat a pagisain sii ko manga kokoman. So, aya masosowa iyan na giyangkoto a sonat sii ko onaan o Jamaat na da a ba ron sonat. Sii ko pagltan o dowa bang, bang a paganay ago bang a ikadowa sii ko katindg o imam, na da mambo a sonat roo sa ba pipikirn ka na sunan o ratib, opama na oman, maoman a di nga di sonatan da. Aya khapakay a sambayang ka roo na sunan a mutlaq. Aya maana niyan na sunat a na ba mapapnto so oras iyan. Andamanaya na di ka di maniyaw sa masgit, na tig a tomaw di ko bo di maniyaw sa masgit, na ipniyaw akn a sambayang na okay oto. Khapakay a di ka di sona-sona sa sambayang sa isa, dowa, tlo, taman sa di maoma so imam a pngotba, na di ka di sona-sona. Giyanan so mipantag on sii ko sunnah oto na mapapnto. Maana niyan na sii ko oriyan o Jamaat so mapapnto. Sii ko pd a manga ulama na pinakamadakl na nem, na pinakaminominos na sii sa, pinakaminominos na dowa rakaat, na go pinakamapiya sii sa dowa rakaat na sii sambayangi sii sa walay. So ropaan iyan na Indonesia, giyangkaya lima tano. Pngotba so pngotba, na psambayang so miyangotba sa Jamaat. Oriyan iyan antonaa i manga sunnat a mapapadalm saya. So, madakl, isa on a giyangkaya kala na makabalaga so psambayang sa Jamaat. Makapigo giyangkoto a song sa masgit a Jamaat, adn a manga ulama pn a amay ka bo pngbo na kawajiban skaniyan pigo. Pd iyan pn na giyangkoto a kasosonat o kakamotan iyan, kaplolompiyon iyan. Pd pn sa sonat na makanditar skaniyan sa nditar a pinakamapiya ko manga nditar niyan o pamakakaparo. Kagiya oto i sunnah, pd pn sa sonat na batiyaan iyan so fajr, so batiyaan iyan sii ko subuh, so Suratus Sajdah, ago so Suratul Insan. Kagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam na giyoto i lalayon a pmbatiyaan iyan sii ko kapskb iyan sa subuh. Go pd pn sa sonat sa giyangkoto a gawii na kabatiyaan sa Ayatul Kursi, Suratul Kahf, pmbatiyaan Suratul Kahf. Kagiya mbalasan skaniyan o Allah roo sa giyangkoto a kambatiya niyan on. Ino, maana miyaaloy siya, April an skaniyan. Wa yusannu liman dakhala al-masjid yawm al-jumu'ah. Go sonat pn sii ko sold sa masgit a aya sowaan iyan na sambayang skaniyan sa dowa rakaat a sonat, mlagid o pngotba so imam, antaa ka na ba di pangotba na mapiya na sonat skaniyan, a giya tig o Rasulullah. Aya kaisa na miyakaoma sii ko Jumaat a da sonat ka ba miyontod na tig iyan on na tindg ka na sonat ka. Giyanan so miya-discuss tano sa maipos. Pd a miya-discuss tano sa maipos na giyangkai a salatul khawf. Antonaa i salatul khawf? Aya salatul khawf na giyangkoto a di ka di sambayang sa adn a ikaalkaridoay a mamonobono. Na miyapakay aya, aya ko man iyan a khapakay ka miyatanto sii sa Qur'an a miyanggalbk o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a tig iyan a, "In khiftum an yaftinakumul ladhina kafaru," taman sa kaposan a giyangkoto a ayat. Tonaa i ropaan iyan a miyaaloy sa Qur'an, giyangkoto a tig iyan a amay ka sisii ka kiran, "Wa in kunta fihim," amay ka sisii ka kiran, "fa aqamta lahumus salah," na piyagimaman ka siran, na baloyan ka so sabaad kiran a pzambayang a pd ka, na awidn iran so sinapang iran, na amay ka somojod ka na mabaloy siran man, na siran man i tampar sa likod, na aya pman tomalingoma na so ikadowa, ka an iran mitaro, an siran makasambayang a pd iran so imam. Na para siyan na salatul khawf, khapakay a malo niyan o moda, so di kapangonan. Tonaa i sarat a giyangkaya salatul khawf, na mabalo a kakhapakay, giyoto i maana sarat. Aya, anda i masap khapakay so salatul khawf, aya kakhapakay so salatul khawf, na amay ka adn a ridoay a pnolosolod, di nga katawan a pakapoon a klk ka o ba kasambayang. Sa normal a kasambayang khapakay a mabanti siran sa di nga dn katawan, na giyoto sambayang o salatul khawf. Odi na ba ngka aya sodan ka na so, ba na so manolosolod ko manga Muslim, na khapakay pn a sambayang siran sa salatul khawf. So antonaa i ropaan iyan, na tig iyan, kirk sa kitab o madakl a kiyatanto niyan sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, antonaa i ropaan iyan, na giya miyapili iyan on a giyangkaya isa saya. giyangkoto a marani sa giyangkoto a ayat a makasambayang siran sa sarakat, matindg so imam, na miyatindg so manga mamom na terotop siran sa dowa rakaat ko manga mamom. Na mapasad siran to marotop, na romoko, somojod, salam siran, na magawa siran roo, na so imam na tomitindg dn pakatas niyan so sakbi iyan, na oriyan iyan na so man so pkori na siran man i sambayang a moonot sa giyangkoto a imam na makasambayang na siran na oniyan bo man, maana niyan na, o bo man makaontod so imam, na o bo man tomindg so ikadowa oto, group A so miyaona, na group B ibarat, ompongan a ikadowa, na tomindg siran, katerotop iran a dowa rakaat, na so imam na moontod dn so imam, na amay ka makatindg siran, na terotop iran, na pagontod siran man, na pndiyon siran mambo oto imam. Pakatas niyan so dowa niyan a para di ro mala, di ro skaniyan matmbang, na oriyan iyan na, apiya oto na sa mangilay so kita niyan ro katmbang sa di iman iyan, mad niyan a pakaiman iyan. Na makaontod siran, na ikerang iyan a miyatahiyat siran, na somalam sa kawanan, na somalam sa diwang. Na giyoto dn i kiyaonot on a giyangkoto a ikadowa ka lompokan a misambayang a pd iran so imam. Giyanan i miyaaloy sa hadis pn ago marani sa giyangkoto a ayat. Kay madakl a miyangaaloy na giyanan i mas marani ron sii ko manga ayat. So imanto na aya discuss tano na salatul Eidain. So sambayang a, ano to ba? Boka sa powasa ago boka sa ari raya. Sa powasa ago boka sa ari raya. Langon a tig iyan khapakay. Ago giya pista o manga Muslim, pista siran sabap sa miyatimpo siran so Ramadan. So aya mapiya a tinodan ron na aya patot a matin sa graduate na so miyakapas, so miyapil na di on khapakay a matin sii ko kalalayaman a dato ka graduate. Na aya mataan bnar na miplagid iyan so kapag-Idil Fitr, kaboka sa powasa, aya sabap a kiyapni, kiyapakotba ngka, na aya miyakatimpo ska sa Ramadan. Allahu Akbar. Na isa dn a di mapiya ppamakin'g na amay ka ba ka romontod a na ba ka miyapd sii ko miyamakatimpo sa kna ba patot a di ngka kapakatimpos. Saka maoto so salatul Eidain, salatul Eid Adha. Sambayang a boka sa ari raya sabap sa kiyapopos so 10 gawii ko Dhil Hijjah. A giyangkoto a Dhil Hijjah na miyaaloy sa hadith. So pengaloy sa hadith a pitharo o Rasulullah, pkhababayaan akn a mapenggalebek, pitharo o Allah, a pkhababayaan akn a mapenggalebek o oripn akn na sii ko gawii a giyangkoto a 10 gawii. Na tinimo oto manga ulama, o antonaa i kita khatimo iyan a giyangkoto a miyaaloy sa hadith a pd sa mapiya a gagawii ago taktap tano simba na so kagawii-gawii na ko Eid al-Fitr, na aya miyakowa roo a toma na opama ka so kapipitaw na aya mapiya na Eid al-Adha, giyoto so 10 gawii sii ko Eid al-Adha, na so mambo so gagawii na on na giyoto so adn a tahajjud on, odi na ron mapapadalem a marani sii ko Eid, ano oto ba, Lailatul Qadr. Sa giyangkoto a kagawii na. So, langon mala i balas so mapenggalebek on. Inonta na ino oto pitharo mambo a miboka sa ari raya kagiya miyanggalebek skaniyan roo sa manga simba. So aya mambo mapiya na aya pagatin mambo sa Eid al-Adha, boka sa ari raya. Na so ana miyanggalebek iyan a katawan na giyoto i pd bo i khagaga niyan a manggalebek iyan sii ko kiyasold on o Dhil Hijjah, miyaaloy a so mapenggalebek roo na mala i kipantag sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na isa a miyadawi-dawi, tig o manga loks. Da a ba niyan polos, tig o manga loks, maana niyan na da a ba nga panagontaman a miyaneg ka so mala a khakowa on a balas na da ka on panabnar sa kapakakowa ngka on sa balas. So, antonaa i koman a giyangkaya Eid al-Adha ago Eid al-Fitr, aya kabasa o manga ulama tano na fardu kifaya, mipapaliyogat sii ko manga Muslim. Ogaid na sa sabaad ko manga Muslim. Na giya tindg niyan kirk sa kitab. So sii rakn a sii ako sormi sa giyangkoto a so manga pd a manga ulama na paliyogat ko pizakatawan sii ko manga Muslim a pkagaga on. Lagid o mama a babay, wata ko, maana niyan na bala bo so miyamowasa. Na mapiya na sambayang skaniyan sa Idil Fitr sii sa giyangkoto a kiyapakatimpos iyan o ba miyakatimpos. So antonaa i manga sharat a giyangkai a Idil Adha odi na Idil Fitr? Na aya pd a sharat iyan na makasold so oras iyan. Antonaa i oras iyan? Anda dn i kasbang o alongan. Giyangkoto a kalalayaman a sii ko na manga kalendar iyan, kagiya giya dn i mikalayaman a pkhakowa na so manga kalendar. Odi na so manga cellphone a khapakadodom na aya. Antonaa oto? Ilaya nga so sorok. Giya miyosorat sii ko kalendar na Maghrib, Asar, oto, Luhur, Isa, Asar, so Subuh. Na aya kapphakasold o Idil Fitr ago Idil Adha na anda dn i kasmbang a giyangkoto a, kaoma giyangkoto a sorok na oman iyan sa manga 10 ka minutos. Giyoto i oras o Idil Fitr odi na Idil Adha. So manga rilos na nambtoon on so sorok, so manga kalendar na nasosoratan on sa adn a adn a mapapadalm on, sii ko manga kalendar, sii ko sii ko manga kalendar na adn a mapapadalm on a sorok. Na giyangkoto a sorok na giyangkoto a sorok a matatago sii ko kaniyan, kagiya malo oto miyakowa na giyangkoto a record iran. Giyangkoto a kalendar na adn a pkhailay ron a sorok. Na giyangkoto a mapapadalm on a sorok na oman iyan sa 10 ka minutos, taman sa kalayan. Na giyoto dn i oras o Idil Fitr odi na Idil Adha, taman pn sa di maoma so Luhur. Taman pn sa di maoma so Luhur. Na giyoto i oras iyan. Apiya anda roo. Anda dn i kaspakaoma giyangkoto a sorok sii ko kalendar, so na manga kalendar iyan. Na oman iyan sa 10 ka minutos na giyoto dn i oras iyan. Adn a manga pd a manga ulama tig iran 5 ka minutos. Anda dn i kasbang o alongan, giya man so mipantag on a kalendar iyan. Anda i kasbang o alongan na miporo so olan sii ko, alongan sii ko palaw sa manga diyangka a satiman a bangkaw. Na giyangkoto a kiniporo iyan on sa lagid o bangkaw. Na giyoto dn i kiniporo o alongan, maana niyan na khapakay dn a sambayang so taw sa Idil Adha odi na Idil Fitr. Giyoto i oras iyan. O ba masala, ibarat bo, qadar Allah ma sha, ibarat bo miyasala ka, kiyalipatan. Ino ba kiyalipatan? Miyaori so kiyatokawi ron sa miyaaniyat a bisa taw na miyaoto alongan. Na miyagiraw so manga taw, ida kano psari bo ka, ano oto ba? Miyaoma so, maana miyakaniyat a taw, da kano manga taw, da kano manga khotba. Na tonaa i so mapita on, na ino kapkhotba. Na iko mapita on, na mbayadan o manga taw. Pd pn sarat na maadn so kadakl. Aya pinakaminominomino sa khotba, pzambayang sa Idil Fitr ago Idil Adha, na di makababa sa tlo kataw. Di makababa sa tlo kataw. So imam, so bilal, ago so pmakin'g a isa. Tlo siran. Giyoto i pinakaminominomino. Ka giyoto i kabtowan sa jamaah, sa goro, isa ka ompongan. Na so man so salatul jamaah, na manga ulama tig iran a dowa-dowa. So adn mambo dalil iran, no, siya na adn mambo dalil on manga ulama. Ikatlo a sarat na kailangan na aya pzambayang sa Idil Adha, Idil Fitr, boka sa powasa, boka sa hari raya na so makaingd, kna ba di mlayalayag a manga taw. So anda i darpa a masosonat on so kasambayang on? Aya masosonat a pzambayang on so manga Muslim na sii ko darpa a maulad. Ipliyo sa masgit. Giyoto i sunnah. Opama ka ba pagoran, na sa sold a masgit. Opama ka ba pakadn sa mala a awid a akal, na sii dn sa sold a masgit. Giya na fataka sunnah. Minibagak ka so sunnah sii ko da ngka on kanggalbka. Minibagak ka So sunnah sii ko da on kagalbka. So antonaa i kataya na aloy niyan siya so oras iyan. Antonaa i oras iyan, antonaa i ropaan iyan. So aya ropaan iyan na pzambayang oto so taw sa dowa rakaat Eidil Adha, Eidil Fitr, oriyan iyan na pngotba so imam. Takbir sa paganay a takbir, batiya anan so, na oto ba, istiftah. Oriyan na tomakbir man sa ikadowa, ikatlo, ikapat, ikalima, ikanem. So ikapito giyangkoto a takbir iyan. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Taman sa makasakap. Na tomakbir man baroman. Miyago pon sa roko na so intikal. Allahu Akbar. Na baroman miyago ka intikal oto. Na katransfer oto, na tomakbir man, Allahu Akbar, na isa dn oto, dowa, tlo, pat, lima. Oriyan iyan na matiya man sa Fatiha. Tanodan a manga sunnat aya. O masala ka mamibagak o imam ago na subhanallah, na da niyan tarosn, na miyakabagak ba dn sa sunnah, kna ba da masak so sambayang iyan. Miyakabagak ba dn sa sunnah. Miyaaloy sa hadis pn, aya mapiya i sakb iyan na so Sabbih isma rabbikal a'la, ago so Hal ataka hadithul ghashiyah. Odi na so Suratul Qaf, so Qaf wal Qur'anil Majid, odi na so Iqtarabatis sa'atu wanshaqqal qamar. Giyanan i miyangaaloy anan sa hadis. Apiya anda san i kaparon ka on na batiya nga. Anda i darpa a pzambayangan o pngotbaan o pngotbaan. Anda i darpa o kapangotba, tig iyan a sii ko oriyan o kapakasambayang o taw. Na giyoto i kapangotba iran. So kabaidi sii ko khutbah Eidil Fitr ago Eidil Adha, na pkhapakay oto, ibarat iyan na miyakaoma ka sii ko khutbah na miyailay ngka na miyakasambayang siran sa Eidil Fitr odi na Eidil Adha. Na mbali nga, na pzambayang nga. Opama o dodo siran nga di siran man di mangotba, na riyot ka bo na khotba bo na ontod ka na makapasad siran khotba na bayadi ngka so dowa rakaat a Eidil Fitr odi na Eidil Adha. Pd iyan man so manga sonat sa giyangkai a Eidil Adha ago Eidil Fitr na giyangkaya sii siran sambayang sii ko mawlad a darpa, liwa ingd, sa kaliwa na ingd, na mapiya na ptimotimo so madakl a manga taw. Pd pn na pd sa sunnah pn a pnggalbkn na ipphangabalagan so Eidil Adha, na ipphamakaliten, pmakaorin so Eidil Fitr. Ya, so antonaa i manga ongangen on? So ko Eidil Adha na miyakalala a ongangen on, kapkaoriya on na kagiya, kapkaonaa on na kagiya pnombali so manga taw na para makabalaga a papanombali iran. Na ini kapakabat na manga alas 7, si maporo do talongan. Manga alas 6:30, alas 6 pn dn, ka khapakay a sosorok dn na. Tataton iman so gita oras. So ilay angka gita sorok. Na ikabalaga on. Na di man makabinasa ko manga taw. Ka so khakan iran ron na kitindi iran na giyoto i mapiya iran kn. Kna ba siran kndaan. Na ba lagid i Eidul Fitr, salatu Eidul Fitr, kn siran daan. Makan siran, pita siran, na ba kakapsambayang iran na alas 7:30, okay pn. O alas 9, oway, khapakay pn. Para aya opama ka so manga dato, isa dn aya kapiya o manga dato a tatayodn iran so ipantag on sii ko kapagagama, odi na bbgan iran sa laod a paro so manga ulama sii ko kipnggolalan sii ko agama, ka ibarat iyan na opama ka i-order o dato a aya kapsambayang sa Eidul Fitr na anda i kapaka, makakapag-alas 9 niyan. Na giyoto i okay, giyoto i mapiya. Ka para khapakay mambo aya kapamgay sa pitra o manga taw a di khabalaga mamgay sa pitra, na giyangkoto a oras, alas 7, alas 9 si minyaro niyan so bota, man sa di pman maso alas 9. Na giyoto i, Allahu a'lam, na mapiya oto a pnggolawlaan o manga dato a pamipaligot iran a masgit. Kano giyangkai a masgit na aya pakasal na so dato na di niyan mnikan datoan so mipantag on sii ko agama, asar a di makasosopak sii ko Qur'an ago sii ko sunnah, sii ko matindg o manga sahaba ridwanullahi alaihim. Ka da man a pangonot a tig o Rasulullah sii ko dato amay ka mbaradosan ka so Kadnan ka. So giyoto i mapiya na pkaorin so Eid al-Fitr, ka para miyabgay a zakat so da mabgay a zakat ago miyapita ka pn dn ago makalolowag so oras ka di giyoto a kakatadnga on, antonaa on. Pd giyoto i pd a manga sonat. Pd pn a sonat na manga balaga so taw sa absent sa Eid al-Fitr, o mabalaga sa moon sa masgit, Eid al-Adha, plalag skaniyan, o ba na to na trak iyan, lomalag, pamabomarani. Kanditar iyan sa manga pipiya a nditar, so adn a nditar niyan mambo, go mangotba so, di mangotba sa khotba a rangkom sii ko sold o iyagaga niyan on. Sii ko paganay a, pamana kaolimposan a Jumaat, sii ko Eid al-Fitr, di maoma so Eid al-Fitr, na mapiya na mipangotba niyan on so manga koman o zakatul fitr, para katokawan o manga taw, kagiya da masa kapkhatimo iran. O di na, sii ko manga pagltan a Maghrib ago so Isha. Na magiron sa oras. Pd sa manga sonat sii ko Eid al-Fitr, na kapanakbir ago katahlil. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Sii ko manga Eid. Giyangkoto a son masa on. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Giyoto i sunnah. Mapiya. So kasorangan sii ko inokitan ka, na pd pn oto sa sunnah, miyaaloy so hadis. Tano Nabi sallallahu alaihi wasallam na psorang niyan so kiyaokitan iyan. Giyanan so mipantag on sii ko Eid al-Adha. Giyanan so Eid al-Adha, Eid al-Fitr. Imanto na aya maana mbitiyarai niyan na so sambayang a kapamangni sa oran. So malo pn a mala i tagingay oras na paninta ko Allah ba tano lakay. Oto na bs i salatul istisqa. Aya istisqa na o ba dn Mranaw na kapamangni sa oran sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Diri so a pamangni sii ko Allah, diri so. Antonaa i kokoman iyan? Na khapakay a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyanggalbk iyan, ba tadila ba ogira di dn pagoran. Na makasambayang siran sa salatul istisqa. Oto ma lomaon, lomaon, somibra sii ko kalalayaman a kaplaon iyan. Na mapiya na sambayang sa salatul istisqa. Pd iyan man na antonaa i oras iyan ago antonaa i ropaan iyan, na aya dn a oras iyan na so oras o Eid al-Adha, odi na Eid al-Fitr. Antonaa i paras iyan, na manga ulama tig iyan a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na misambayang sa dowa rakaat a salatul istisqa fil eidain, sii ko dowa pistaan. Na malo so manga pd na tig iyan a kaloisan. So, kailangan na mamailing on oto pipiya. Giyangkoto a masambayang so taw sa dowa rakaat na pngotba skaniyan sa Eid. Pakatanon iyan so batiya iyan, na aya kakhaadn o khutbah na khapakay oriyan o dowa rakaat a sonat. Odi na onaan iyan, makalagid o Jumaat. Apiya anda sa. Ogaid na mapiya na ita lagid o Jumaat, ron mararani. Ba sii makalagid sii ko Eid al-Adha, odi na Eid al-Fitr. Ikapat a pndiskas na giyangkai a mipantag sa giyangkai a salatul istisqa. Ati niyan, amay ka khabayaan o dato a pngotba niyan siran, na tharoon iran a mapiya rkano na itar kano sa manga pakakapkapdi, ka ba tano kapdin o Allah, so manga liparatiyaya na aya pakaonotn. So masikin a ptarimaan so Allah, da pakaonot a manga Kristiyan, giyoto manga pngaliro. Na aya mapiya a khutbah niyan opama ka ba khapakay, na ipangotba niyan a khutbah wahida satiman. Ibarat iyan na ba'da salah, ko ran kapasambayang, ibarat iyan na Allah, masambayang siran sa Idil, masambayang siran sa istisqa, mangni sa oran, na mangotba skaniyan sii ko oriyan oto kapasambayang iran sa khutbah isa-isa. Na harang mon so ayat oto na tawbat kano, so sadka kano, ba talo sa makaoma so limo o Allah, mbalingan kano sii ko Allah, gnk niyo so manga rata a galbk, tawbat kano. Na pangnin ka ya Allah, na orani kami ngka. Aloy angka giyanan a manga doa miyangaaloy san, asal ka pagaloy a kiran on. Ka para tngkd sa ginawa iran a kailangan a makatawbat siran, makambalingan siran sii ko Allah. Giyoto i kapakaoma mamorizki o Allah, maana soran. So manga sunnah a penggalebeka on, penggalebeken saya, na pakadakl so doa, kalamalama iran, malang o manga Muslim, ba malang sii ko manga Muslim, pangni tano soran a ba, man isa na memang bel sa rakian o di, ka mapiya na so dato na siya ko makontrol. Go sunnat pen na bengal siran sa manga ditar na pangalimbabaan, pagilay iran mangalimbabaan siran kagiya. Ka di madyo a pangalimbabaan na matampar na kaprabo na madakl a tig doa niyan. Ped pen a miyaaloy saya na a sunnat sii ko Idil, sii ko Salatul Istisqa na so ba pakadakl so oran a tanto na gomiraw ta, di niyan doa tano so Allahumma hawalaina wala, Allahumma hawalaina wala alaina, Allahumma ala darbi wal akali wa butunil awdiya wa manabit. Maana, ya Allah, di nga pakabagra tanto so oran sii rkami. Maana kiyaostoan dn. Giyoto so mipantag on sii ko Salatul Istisqa. Giyangkai maana mipantag on sii ko Salatul Kusuf, aya maana niyan na so sambayang a aya sabap iyan na miyag-eclipse, maana niyan na miyaadn so olan na tig o manga ngoda, manga wata a pkiyan o arimaw. Pphakaliboten so olan. Na pn makaliboten so olan, odi na so alongan i miyakaliboteng, na pzambayang so taw sa Salatul Kusuf. Antonaa i kusuf? Kasapngiti o sindaw o alongan odi na so olan. Sii ko kalalayaman na kna bo oto pkhasapngi. Tig o Allah sa Qur'an, "Inna shamsa wal qamara ayatani min ayatillah." Mataan a so alongan ago so alongan, alongan ago so olan, na pd sa manga tanda o Allah. "La yankashifani li mawti ahadin wala li hayatin, wa innama yukhawwifullahu biha ibadahu." Maana, aya maana niyan na ba aya sabap a kiyaadn o eclipse na ba adn a miyatay, ba adn a kaolaola, ba adn a kaoyag, adn a barang-barang san. Di kaya mataan bnar na pkatadmn kano o Allah sii ko kapakambalingan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So, o di ka on pakaparatiyaya na kapakay a bo sunnat ka sa sunnat a Salatul Istisqa, Kusuf. So, kami ako sa sunnah. Di na giyoto i sabap iyan a mala. Pngalak o Allah. Ino man oto na miyanormal imanto a kailay o manga taw. So antonaa i kokoman a Salatul Kusuf, na manga ulama ba wajib niyan, mino sa sunnah. Igira pkhaadn so eclipse, aya mapiya na di manga sunnat so manga taw, sii niyan masambayang Salatul Kusuf. So antonaa i para sa kasambayang on, antonaa i oras iyan, na so kapapoon o istisqa, kusuf, na ini kapag-eclipse iyan, sa maito na maito na pkmpkn iyan, taman sa ba dn katarotopan na taman sa khada giyangkoto a, giyangkoto a olan, taman sa khada giyangkoto a kapakaliliboteng a giyangkoto a olan, na odi na so alongan, na sa oras oto na aya patot na mapasad mambo so kasambayang iron. So, antonaa i mapiya, ipoon sa giyangkoto a kiyapoon iron na taman sa giyangkoto a kasapngi sii ko olan, odi na alongan, o kapakaitem iyan taman sa mada dn so liwanag iyan, na khada man so kapakaitem iyan, kapakaliwanag maito maito, na giyoto i oras iyan. Antonaa i okit iyan? Ropaan iyan. Ata so ropaan a miyaaloy sa giyangkaya kitab. Dowa tig iyan ka rakaat. Aya paras iyan tig iyan na sii ko paganay a rakaat na lagid o gagawii ta ka dn na batiya niyan so Fatiha, na go batiya niyan so miyakatastas a ayat, a surah. Miyaaloy sa hadis a, pmapd a hadis a datar tinobayabatiya iyan so Suratul Baqarah, na miyakatastas so Suratul Baqarah, bo anda telo ka sapa, telo ka juz. Apiya di matelo ka juz na maito, da niyan telo ka juz. Na miyatastas a tanto na sami Allahu liman hamidah. Tomarg sa maito, Rabbana wa lakal hamd. Na batiya man sa alhamdulillahi rabbil alamin. Na somakabop man sa miyakatastas a di man niyan malagid a giyangkoto a sagbi. Na romoko man a somojod. Na amay ka tomindg man, na matiya sa Fatiha, na somakabop man sa di man matas a giyangkoto a maona ini sakbi angko miyaona miyaori kadowa roko, na sakamoto man a makagmira, sami Allahu liman hamidah, malo dom kena batiya man sa Fatiha, na mapasad man a somakab sa di man matas a giyangkoto a miyangaori, na giyoto i mbetowan sa salatul kusuf. Dowa rakaat i manga sonat, dowa rakaat i manga roko, O da mimbaloy a pat, koman isa ka rakaat. Kagiya ay sa timotimo na walo rakaat, walo rakaat na dowa-dowa ka sujud. Ka so kalalayaman a sujud na go sa isa i salam. So kalalayaman iron. Giyanan so mipantag sii ko salatul kusuf. Aya mapiya na igira miyag-eclipse na aya patot sii ko manga taw na sembayang siran sa salatul kusuf. Lagid o gagawii ta ka dawndaw na sembayang sa salatul kusuf. Kalk sii ko Allah. Sa aya para sii na dowa rakaat, angga dowa i roko. Ba na Fatiha, romoko, sami'allahu liman hamidah, tomarg sa mati, na mati a manya Fatiha, somakab, romoko, sami'allahu liman hamidah, somojod, na montod na somojod man, na tomindg man, na mati sa Fatiha, na somakab man, na romoko, sami'allahu liman hamidah, na romoko man, na mati a manya miyakatas sa romoko man, na sami'allahu liman hamidah, na montod man a sujud, somojod na, montod na somojod na, koto ka pn a salam. So, dowa i rakaat roko sii ko ngga isa ka rakaat. Imanto na aya pniskas akn saya sa giyangkaya lamba pn a oras, mainta ko Allah, lakay na bo di plakay na sompat tano bo sii ko mona na giyangkai a so katiyantayongi, makokoman sii ko di katiyantayongi sii ko miyatay. Paganay a sii saya na antonaa i okit a kaprigoa sii ko miyatay. Miyatay so miyatay na kailangan a marigo skaniyan o tonganay niyan. Na miyaaloy a prigoon skaniyan ago giyangkoto a sidr, giyangkoto a sidr na lagid oto sabon. Sa tlo, lima, pito, di pinisi o kaya kinanglan o manga taw. Ikadowa na, antonaa i okit a kaprigoon, na tig iyan a mapiya a karigo sii ko miyatay. Tig iyan a pakarigoon on, na tig iyan a mapiya na pakarigoon sii ko miyatay na so kasarigan ago katawan iyan so makakokoman sii ko karigo, na pakaonaan iyan o ba adn a manga pd a madakl na pmagagaw siran so wata, so pagari, so ama, so inithanan a pakarigoon rkaniyan. Na aya mala i kabnar sii ko karigo giyangkoto a miyatay na sa inithanan iyan. Malagid o pamilya niyan antaa ka di, na kailangan na maparatiyaya giyangkoto a kabaya iyan a makarigo rkaniyan. Tomo on mana sa mas marani ron. So ama na marani sii ko wata, madato, so wata sii ko ama iyan. So manga pagari niyan man. Na so babay na kapakarigoon o, so babay na kapakarigoon o karoma niyan, sa maoto mambo so mama, kapakay pn a rigoon o manga babay so manga pd iran, ago so mama na rigoon iyan so manga lagid iran, giyoto i kalayaman tano, kalayaman tano, ya. So, antonaa i okit a karigoon, so kataya so okit a karigo a miyaaloy sa giyangkai a kitab. Imbtad a giyangkoto a miyawapat sii ko so mayit, sii ko pakaprigoon on. Spngan so awrat iyan na kowaan on so langolangolangon o mata ago sii ko lawas iyan. Bangala, giya so da pn mask o. Bangala so underwear, langolangon, na bo pn langon a giyangkoto a nitar na, ano oto ba? Mapoti ba, mapoti, tangob ba, tangob, giyangkoto a pikimbasaan on o ibarat o ba kaprigoon. Na oriyan iyan na iporo a giyangkoto a, iporo a giyangkoto a prigo, maana iporo giyangkoto a prigo. Na pndknan iyan so tiyan o, da pn oto maabdas, pndknan iyan so tiyan o prigo niyan. Ka opama ka adn a da makaliyo a kasasltan a sisii sa pito tiyan, sisii sa piyamalongan iyan na makaliyo. Pndknan iyan sa lagid o kapndkn iyan o bibiyag a taw. Ana na ba man, lagid o ba niyan psontok a pndknan iyan. Normal a kadkn. Na oriyan iyan na pilompiyowan so khapoon a marsik. Na pmopoan. A pamopoan na tagoon sa makaoln sii ko pito tiyan. O ibarat o di khabasa, giyoto i mas mapiya. Na tagoon sa pito tiyan, an di pkaliyo ba na pliyo ron a marsik. Na oriyan iyan na mniyat so prigo ron. Na bismillah skaniyan, bismillah. Oriyan iyan na abdas niyan sa kompleto a abdas, inonta na di niyan pmomoga. Ago di niyan pakapngilakn sa giya isa di niyan main. Giya pn i dapat a kapigo, giya miyaaloy saya. Pagabdas sa kompleto a abdas na o niyan bo pigo sa kompleto a abdas a nilangon. Na ba siyan makapagabdas, di niyan skaniyan papmomoga na papngilakn kay kapabn malo so tsangari na ba dn man manalo miyoron sii ko oriyan o kakowa iran sa giyangkoto a prigo on. Na o na ba na olo niyan. Na giya so kalema na pigo ka sa janaba, plkat ka sa kadas, na giya okit iyan. Adn a hadith sa lakaw a ptharoon iyan a giya okit o kasambayang sa kapigo. Oriyan iyan na bismillah skaniyan. Abdas niyan sa kabdas, sa kompleto abdas. Na opama ka ba kiyostan a giyangkoto a wana sapon iyan mambo so ngari, para to sisingin iyan. Na ba pn kailangan ba pamrasi. Pamrasan oto na, wala problema na soled so exhaust iyan, na mamaya o mawas iyan na pasibolan na lomiyo. Ka miyakatpng tano romigo na giyoto i isa ki-encounter on a bidakal on. Oriyan iyan na ona ba na paras iyan, paigo sabonan skaniyan, mabasa sa kawanan, na mabasaan sa diwang, na mabasa sa diwang, na basaan langon, oriyan iyan na ona ba. Ona bo, ona bo, ona bo, ona bo, ona bo, ona bo. Na sabon, na ba sabon na. Na pasad na ona bo man saya kapagonabi ron na pkalingawan. Na mapiya na bo ba katlo, bo ba katlo, bo ba katlo. Na pakapngolay nga para di tanto ptgs sa giyangkoto a oras. Na oriyan iyan, makatlo, makaisa bo, okay pn. Makatlo, makadowa, khapakay, makatlo, mas mapiya, o makakinanglan a pakapatn, pakaliman, mas mapiya. Ko gansar. O ina, ito na i pinakaminimum, ito na i pinakamas mapiya a kiyostoan na tlo. Na oriyan iyan na trapowan iran. Trapowan so miyatay, na kowaan roo sa pangowan so kano kon na bo pngowa so kano kon iyan, odi na, odi ngkowa na so lambi dn. Kano kon iyan. Di on kowaan so kano kon iyan, bo ngkowa na ipakaonotn on, o ipalbngn on, so di on bn kowa. Pakasolambi so mambabay, na tagon sa likod iyan. So man so adn a mapopotol on na di dn oto, so dapat a kabasa on basa. Antaa i dapat a pakarigon? Na kataya so miyangaloy siya. Aya mapiya makarigo sii rkaniyan na so mala i sabot sii ko sunnah. Oriyan oto kagiya dn oto mala i mabasa, mapamomogo, mabdas sa kompleto abdas. Pagonaban na olo niyan sabosabonan. Pasad na pagonaban sa kawanan, pagonaban sa diwang. Basabasan langon. Na sabosabonan, sabosabonan, na pakalingawan, na pakalingawan. Na trapowan. Giyanan i karigo. Giyangkoto man a tig iran a siyawa rigo. Na apiya sakn di kani mo bano na da ba kan miyato. Na da lagi giyangkoto a siyawa rigo. Onaban, na kaonaban sa kawanan, na onaban sa diwang, na isa dn oto dowa. Na onaban man sa kawanan, onaban sa diwang, pat. Onaban man sa kawanan, onaban sa diwang, nem. Onaban man sa kawanan, diwang, walo. Mapasad na, na mana, ododan sa langon. Na giyoto i siyawa rigo di tharoon o manga loks. Giyoto i siyawa rigo di tharoon o manga loks. Allahu a'lam. Na kailangan oto sa dalil. Marikor pn. So, aya mas mapiya na onaban sa kawanan, abdas na kompleto abdas. Onaban sa olo, giya sunnah, pnggalbkn ka pn sii ko kabibiya ka, na amay ko phatikap na giya kapigir ka. Na onaban sa kawanan, onaban sa diwang, basan oto langon, na sabon, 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 na oriyan na pakalingawan sa niya kiyaparoy ron somompit sa di kano man pag-israf. Na mapasad na trapowan. Na tatanodi ngka a so bibiyag, na miyaaloy sa hadis, na kapkhagdama on o bibiyag, na giyoto dn i kapkhagdama on o miyatay. So, kailangan a di ka piyapiyaan so prigon ka ago, maana niyan na ba kagiya miyatay so miyatay na ba ngka psorong a piyamalongan iyan. Isa na miyan ka na mariribat sii ko pmrigo ka, giya kita pako ptaromigo na kiyapagari kami bo, apiya kano agi magari. Igira bibiyag ba niyan rka pikilin. O di na loks ka na, kagiya loks ka na ba niyan rka pikilin. Na kay miyatay na ba ngka dn tatarakos so lawas o loks ka. So katagoan ka sa adat sii ko loks ka. Tagoan ka dini sa lima ngka, ka na kapndikagdam a piyamalongan iyan ko kapopoinga on. Na oriyan iyan na o kaparon ka na lasodi nga sa gapas ka andi pkaliyo so ba na pliyo ro a miyaran sii ko gapas. Na giyoto i karigo. Oriyan iyan na girap ko na, oriyan oto na ibtad sii ko igaan o ba igaan, ibtad sii ko kapanan. Antaa i prigo ron, na sama sa alay sabot sii ko agama, giya sunnah, odi na inipagwasiyan iyan. Antonaa i okit a kakapan, na kataya miyakasipg a giyangkai a oras na di ko dn iniplakayan. Na khapakay a sii akn bo taman a paninta ko Allah, mapipiya tano langon, o adn a da kano on katarotop sa giyangkai a di kano ipamagosay na makanggay kano a maap. Na ino kon ka psalosaon tano bo sii ko mona, miko next na makapagoras tano man, mapipiya ginawa tano. Balabalasan kano o Allah sii ko kiyapamakin'g iyo. sa giyangkaya mapiya a kapkhagabigabi niyan. Ba tano dn pzalamati so Allah, na oriyan iyan na so manga taw a pkhasabapan sa di tano di kapakapakin'g sa giyangkaya mapiya a kapkhagabigabi niyan, oman dn Jamaat, alas 4 taman sa alas 5 giraw oto a di mapaparo tano sa giyangkaya FM tano, giyangkaya DXSK 95.5 Cool FM. Ibgay o Allah sa giyangkaya manga taw a pkhasabapan sa di tano sii di kapakasisinabota so mapiya a mapipikir iran, giyangkaya chief technician iran si Renol Intong, Kate Hasilari, Romeo, giyangkaya pn a manga pd a technician si RM, si RG. Ba ko skano dn msalama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. From the now